Näed, seda kella. Kõige tavalisem kuld käekell. Aga nüüd kinnitame ta sinu randme ümber. Ja ta saab kõige kaunim kell maailmas. Sinu käe tõttu. Oi. Sa ei tea, kui õnnelik ma olen. Kas meeldid? Ja kuidas veel? Sa pole üksnes meester spordis, aga oskad ka kingitusi meesterlikult üle anda. Ma nii unistasin kellast. Nagu mina sellisest naisest. Ja õigesti oskasid unistada. Ootlas ma vaata. See on kõige täiuslikum margi kataloog, mis üle üldse eksisteerib. Kataloog nüüd eksisteerib küll, aga mina vist mitte. Hans. Hans! Kohe, kohe, kallis. No oota sa nüüd. Aitab, noorpar, homm on ka päev. Vaid, Maret. No, noorik, võib sulle lõpetamise puhul õnne soovida. Võib. Aitäh. Jääd nüüd puhkusele. Oh, ei. Mis pärast? Alates esmaspäevast hakkavad juba proovid. Aga kui teater läheb ringreisile, siis on puhkus. No ja, õikised on jälle koos, kuid ärge loodke, et nad ei tuuesti segi aja. Tere, Ants. Tere. Ära pahanda. Oi, kui okkaline sa oled. Ja sellise näoga sa lased ringi kõndida. See olevat nüüd uusim mood. Oi, tõepoolest, Ants, sa oled mind nii ära torkinud. No vaata, et sa oled juksur juurde. No tule. No milleks? Tule. Näed, mind visatakse välja. Ja kohe tagasi, kuulsid? Ma ei tule enam üldse tagasi, voh. Mis sa seal otsid? Kus teine king on? Teine, kusagil seal peab olema. Kus sa need said? Need on sulle, Leningrad. Mulle? Maret, sa oled lihtsalt ingel. Aitäh. Kuule, kas sa tahaksid veel ingel olla? Ingel? Pole mitte mingisugust soovi. Aga ainult sina võiksid mind aidata. Ei tule kõne allagi, ma olen küllalt su suppi söönud. Aga kas mina siin aidanud ei ole? Kes tegi sinu eest matemaatika eksami? Aga kes laskis sind enda asemel Riiga ekskursioonile? Oo, see ei loe. Sa olid siis Anginis. Aga kes siis sinu eest kalamaks õli? Aga kes sujus sinu eest vetekaad? No sa aru, ma pean homme olema kahes kohas korraga. Kas tead, ma pean homme ilmtingimata kodus olema? Kas mõistad? Aga sellist margi kogu ei näe ju iga päev. Ehk läheme mõni teine päev, no? Hilja, vanamest võib kogu maha müüa. Ma ei tea küll teha. Katsu tulla. Homme kell 10. Nägime siin. Saa nüüd aru. Ma olen omadega täitsa ummikus. Ise oled süüdi. Ära määra kahele korraga kohtamist. No kust ma viisin ette teada? Ole hea, Maret kallis, aita hädast välja. Ole hea. No mis kell? Hommikul kell 10. Kell 10? Ei, siis on kaup katki. Ants on kell 10 siin ja ma ei nõustu mitte mingil tingimusel.